Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mwancho mworigereria bw'Ensoko TV twagokwandira ndonsi asore mbia mona soko choregeta seni ekeiga na boigo nigora se chinga kya SMS ya kuru Ensoko chinsa isato tugosaba kwabira chidega cya butukire ange inyeiga igoro ye chinsa isato asobo tukobega bwa gatano na rimo mutinyo gatano mwaka bw'echirubere 25 nemo chenkuru kwa Clinton Ndigi na inchenkuru kwa Kerubo Frida na bali bagotugwatisia soko eneke muna chibi channel yogire bwekera sole asenchira ya benenera Barnabas Sondari Kelvin Mugoi Misef na boigo Deborah Kerubo inyoro monchi murigeria yonsi na boko yabwate wetira sensemeri mitandao Facebook na boigo YouTube korende trako ya asenchira yobo ikiranu toko ya lentera asenchira yoko ya chuta Ngama mwana salidi abana bake ibakona muna bakwa marwali umwana kali kwenyera umwana ogale ngomwali mugasome igakinete bya koruki umusacho yomo wa kwomoro wika gukwa se chinchira chobo tutukano ensemo yabo gichore bunga West Mugirange County Nyamira nagokire asoko tole terekira kitoko na mukoli naki akia tale ko mugambyo yo idaka terekira kita itore mere para na into jora sto we tamuna iwana kitu kitali abamenyi be ward ya Itibo kogokera magendro yokorosigwa gwechipara. We want to urge every youth to feel free to join this party to ensure that we have a country that believes in the rule of law, a country that believes in its youth, and a country that believes in its young generation. Nabaiga basaye baburi wego eso yana kwiriki asebya mabya siasa heri uchakorenta maonchori asobo chore bonne buri busyo. Karibu sana mwanchi muri atosanga sobwa mugochaka bono iga goika omoelio abamenyi be ward ya Itibo hanemo na bagotumika ibara ya Nyaramba kibabe bwarani nigo bagokirigetamukiro kyomo MCA wensemeyo ye ward ya Itibo hebunge ya North Mugrango hime county Nyamira Lameck Square enana asogo chakubaroselia epareyo asepareyo era asobo tambo 1 kilomita 12 nigo bonetana korosigwa asege kabono kubwatekana no butambe bwae egento mu MCA wensemeyo aroseti asentunde ntangani hagaikira asobo gatagati bwae asebono harachi gutambukia asatigirete ebara ya Nyaramba kibabe bwarani ebara ya Kiabo Nyaru Junction Itibo na boigo ebara ya Isinta Kenyero ngati yechipara chigendete kole mwabono ase ward yo mulikito Steven Nyarikie Mbunde na roboti orwe abamenyi bagotumeka epara ekubwatania Nyaramba gocha kibabe goikabwarani yore kilomita 12 nigo bareki bagochengera mega yo MCA bororo ase ward ya Itibo Moskera Lameck Square nana gochaka kurema epare yo asentunda ya kabere iriyo kwenekinga obosombi ngonyara koboro koleka senjira ya bene epare ya Nyaramba ngati echipara isato echigendete kore mwase bono inseye ward ya yuekere bara ya Kiabo Nyaru ekobwatani Itibo ne para ya Isinta ekobwatani Kenyoro boigo chigendete korosiwa ata gosukolina ngane bikitoka ete nyagitari lakini bona iga nagokire asoko tole terekira kitoko na mukoli naki akia tale ko mugambyo yo idaka terekira kita itore mere para na into jora sto we tamuna igorona kitu digitali mburelie gainga ngatamakuru digitali na ruali asenge para asai yongo chikoita bana ogretenje nana ya minto dila mate enana otokonyire para ototale kira macha ko torira ko chimata no ko ya mnyokia abantu bakachomba cyabo asamali etangoro ku Lameck Square Nyanja manyekane tebuna nyakianga nana ariandu baitugo bamanyete na Nyamire ngimana kenyingi aseri koria rero inde ase Kenyoro gya kebabe ugiye bwaterane tigeti yongo epara nene na chageti yarenge ko Nyaramba ega chambaka ega ika kebabe koru kebabe
moto egendereri egende mpaka Bwarani ase eng'encho arenge epara enene almost 12 kilometers na 12 kilometers MCA tokonyara konyebeka epakera ndimo ngatenga promise y'abananchi bane ngoyekora phase 1 eike Kebabe ochakira Kebabe naende phase 2 ende mpaka Bwarani ase epara hiyo ya Nyaramba Kebabe Bwarani yuetanya korosi gwase kegetambe yabereke gosumbwa abamenyi nigo bono erache ko bakegweteka mega yo MCA Moskeramic Square okore ntunde ntangane goikira gati ase bona iga aene kiringana chigotabuke pare yubo ikiranu Enana yetu aye enana ekero wale mete pareye korunyaramba ugaikanda ari ugatigero twachande kirensa noro cha mauro maigwa chikoticha koru devolution kwanza koru Kenya yanyoreto uhuru kero Kenyatta achete nari yarose tibu moise korigere rimorora matuki agotogoru ase pare na kurugure bitugi twatorokorete na bugwanjana ne para yabeire miaka emenge nere na inchi nere pare ntanga engocha goseti record kuyekora ase ng'enjonja nyakore mu miaka yonse obugambi koru devolution nyanjama nabo bugambi 10 years lakini garenge gwetekera gitakimogetio bukombe igoro kiaenda guchimoyo kubwatekana no gukora amagendero aso boikiranu niga bamenyi baitibo batebire ng'amba che kwendera kumosira irio nande kumwirania abisi ase ntunda yende kwaya itwe unatorota kipiga chumura kyonta kone tukete tagosa tutamu are ne chipara nigo MCA Ramex Square nana ene kiringa boikabone iga nigo agachire chinsoko 34 echio agendere korosia boikiranu munenjere ya moyo kwene kinga amache nkoikirare abamenyi baitibo timba enegetina mache igari urugoro enginda agaitire getare igoro ngate getare keri ngaitia machense na rogoroga Nyamerumbe amacha agaitire igoro still eine record inde yugwaka amacha ali bitare byarenge bikongu ngayaitinse bono na achire na nyore nansa amate umuchando noro nande natebiri abananchi nande bado ngoira nande mbeke budget ya makarabati na amacha mbeke rikarabati rigare asengenje parangorosi were amacha acha etense mwacha iga mwene kairi nimbekere tabante bitacho bya amacha abande bangusire na gravity ninkunyete gesima ege chini goro ne chinsoko na rosiboniga na ikire chinsoko 34 ngati ya magendero anyaraka baga wikirani wase wodi 8 wana ne mono waso mweshimiwa Ramex Enana Square yone kingango nyarare ko baga kwigora chipara a iriyo kubwatania chinseme chiga ase ewodi ga bene ingo reporter ya Ensoko TV kurwase wodi 8 imeye bunge ya North Mugrango imeye county ya Nyamira Ezra Nyariki Stephen Embunde Toskabosio mwancho murigeri abamenyi bekenyoro kya Nyansancha ke gutoka ase ward ya Kisii Central ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii nigori tukuria rero basangirikana ase nsemeyo yo kwemurungania okombiwa kogokorerwa amagendero au no mujumbe wensemeyo Mheshimiwa Zair Janda Kaukwana nigeta seni Ensoko maiga yo kumwaka mabuto yo kurigikirwo ky'obujumbe ase bunge yo David Nyamweya nigo aereire okombi goko nakogania bamusire ase ganga yae elio abakonye Murigito Petro Machini no arenge asomo sangerikano yo nabono twarganira robot rokobwati abamenyi bekenyoro kya Nyansancha ime ya ward ya Kisii Central bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii nigori tukurerero basangirikana sensemeyo na kwemurungania haso kombi wagokorera magendero no muchumbora abisi Moske Zair Janda mbega tebete ngo twagachira arenge ngo tobekera arenge pare ramu ngo toroseria arenge amakoria tobekera omoromu ngo tolikera arenge abana ngo tokonyera arenge abana bali balire pakachinda ngo tokonyera arenge abana bakabeji basali ngo tokonyera arenge ababura kababwata abana batali osomi pakachinda kana ntwanya korora chanda chingenda tokoigwa kona kwa abantu kuchirogora nonyene chingende chitanya gotoretera ntutanya gotoretera nonyene obosie tanya gotoretera na matu ebagoteba nga ntuse itombo nchali nturande twamwete chikura kuru kenyoro kya Nyansancha agaiga tokamwege tueke twansipi chandere chanda toretere binto bibiwatiga irio to mwagero ogendeka etamundi bari okatwakoire chinga kichecho boigo nigo bagikire Moske Janda asoko baoneria ko bakorera magendero buna chinsemo chinde
na komomoche janda soko baombia na komogania abainyore na barabu boiga soko baikaranira magendero amangana ya school bune school yetu ya Nyansanja ni gebwenere to kubweka ni school ya Kiamabundu bono share ikwete bo share yale gototebia onga kiara agache Kiamabundu chikoroba isatu Nyansanja ro sigira round fura otangazire chibesa cyarire ase class keriya JSS ase igo gitori ko muri gito kumurwania ase nginjo na ro lekerogo amaene egento ge kumurusie kerogo nani performance osinyirwa kole miremo ase nginjo no boundaries cyanyari bali cyaje tachimanyiti igo tutagete transform yo immediately tobekerwe damu yeito immediately ekiara we deserve it nanti nkorutore bango muna abantu bandi ntoli ko saba ntoli kwaebereriwo ntoli ko kwaebereria nigo togo demand that is a demand from us ekiara ngo kwa toli chikura etwa kwa chikura chonsi Nyansanja polling station nigo bono bamwakira mabuto Moske David Nyamweya gochoko baikeranira magendera yo batarakwerwa omogo koito noyo twanyore yo gochiko tobwato koboko atoroseri chipara atoroseri amache nonyane chismart aretere asabantu bali abataka mbaro ase kenyoro gyeito batari kunyara kubeka stima kurenda magoko ito no ringa Nyansanja rero iganyari bali chache twanyorero yo chokore gasi yonspi Nyasaye oli otogosaba utali korara otuorokeire omwana ito moiboruo nyanjwaga omwana bwe mwesimiwa Nyamweya David Simba otenenira ase kiro kyo MP nyari bali chache otwarenge kuboli munyari bali chache kwa chumula ase ngenje ya development ase ngenje ya roads ase ngenje ya education ase ngenje ya infrastructure ase ngenje ya bana ababuraka amona batakanwa MNCP tigatorali behind David Nyamweya ase ngenje ya prosperity ase nsemo ya nyari bali chache kakwana n'Ensoko TV maiga yoko mwaka mabuta yokurie kirugo kyo bochumbe bungeyo Moske David Nyamweya Simba nigaerero kombi woko na kuganya bamosira seganga yaye eriache kubakonya gotwachaga Nyansanja abantu ba Nyansanja twabategereire ende gotwenge koira maoni yabo bakwanire buya bakwanire emechandiri babwate bakwanire muna baebiru ase chiserikali cyachori rukorumagega asabarayi bachori rukorumagega babebire ase bono Moske Nyamweya abakire mbiya bamenyabu ba Nyansanja asokurira ko musira nakoboria bamusire Dr. Fred Matiang'i nabo igoyo kuriye kirokyo bugavana me county ya Kisii Moske Ezekiel Machogu mbiya mona abantu banyali bali asoko ngoko boko muno mwana ino ngende motu mboli kirogo ke kyanyali bali chache asobora ibweito bwa Jubilee ntuntoroche muna Fred Okengo Matiang'i ngo bwale 2027 muna abwate abantu bamusirete korumaga yaye kuetera aso mugabano otogo chakoboria kiroge kiga Ezekiel Machogu igo abantu ba minto besokiria aso bonge berikirie na ndembale tayale aso kubwatesia Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i na ende badikira irenga Governor Machogu nere bago support koba Governor Kisii County. Ripoti ya Ensoko TV kurasa kinyoreke kia Nyansanja imebungia nyari bari chache county ya Kisii Chepethuel Machin Musacho yomo huyo konyore humorokia nige mambialera toka gakwireta inyumba mwae maiga habo igoro yakegire agetwe omoro asokoboko ase nyumba ya Marwa ensemo ya Mabundu hewodi ya Bugichore bunge ya West Mugrange County ya Nyamira nyagosira niganya tokobaga koirwa ase enyagitari na koboerwa hokoboko kwae ase kurende baboke mambi ya lero bamonyora ase nyumba yae asiretyo bugima Korengana na ngina n'abanyakinyoro nigo bamuchire Amarwa ayo akoni gwaroro ayo aitire abange ase ekenyorekyo nigo bano bamentire nga Amarwa naragerera basae batari konyoma egento bono bamuchire abagambi bechinseme cha sokoira amakia kurwa ase chinyumba echo chikoni Amarwa bunagotomanyia Murikito Steven Nyariki Obororo mayanda nigaimoka igoro ase kenyoro kya Mabundu emambia rero ega yo mosacha hoyomo yokagire kabo mwarimu
gotoka gasirete mwa nyomba gerekagire nga burit kore igoro ni garinga se nyomba yo kwegokia ase akagire gwa komoro asokoboko kwaye goika kamnyoki wase nyagitari akaboerwo koboko ase bono baboka ekemambia na kamonyora gasirete ase nyomba yaye naruete gocietinga nkaja ngaikara nkanyora nkurangirira nganju mwana na itire muinari ngamanyi ngaitekire sana ngamanyi ngankumo amwere irekenga amanyi ngaitekira amange mano njuchi kumwoyo nari nachieto guchoro nkanyora mwana araire gobochi muinari nkanyora araire nsaturuke tumutwe chese kumurangirira poni tari goita barende lakini abandikirire tirende kamataibuka ateba ya kiromoro koboko na ba kiromoro koboko manyinga itekita mangi bari ngamanyinga umubiri bwenshi umugima muchando nkurasi batoregendeke tari bobe eke nywachi eke nywachi kusiba tore katika bono atokuti kusiba narakora bekwa sepa narako yonda kon bono omate egento tokora yani tokokunaki ayetuka igara chibesa chinyinga twaminyokaye twasiba yo yani chisiringi ngusu nyagosira oyu ogotumeka ekenyo kyogotindi nigo homiranete na makweri yaye ayo abanyakenyoro bagikirike gima asobwenki bwa maru no bwoni bwa maru obukorengana n'abanyakenyoro batebire bwaitire kenyoro kiga kya mabundu ase wodi yabo gichore bunge ya West Mogrango ya Nyamira ekento gyato chandire kenyoro ana amaru asali abana babake yakorero chomwana no mokorengi ekerengo terungo mwana moko kule nonse ngoro yanego cyane igamaru nara asali abana babake ibakona muna bakagwa marwali umwana tari kwenyera umwana ugarengo umwari mugasome igakinete bya korunse nkaro umwana no muya wanindo chembuyore umwana akaganda ase school nande kerengo cyo gusangira ni rasa marume ekenegento cyoko kumisana bona marwa nara asali abana babake onya tari amarwayo nango umwana onyango genda darenge mutwe amaru bari bakonyu abantu bakure bari umuntu akonyu chimboto kyo bachiasu kunana chiaera amangana ya maruaro abasikari tikatobwaterane na abanyakenyoro amaru asire mbare bakonya maruwa maya mbara mabira kini bono amaru nara itira abantu abagambi bateko kwa mangana yo kwa gento igabatigana mangana kubwatakana n'abagambi abo bakubwata maki iryo kubekera na kwendereria okwenga no bwoni bwa maruwa tanjeiri igo egenze kigakorenga n'abanyakenyoro berirenga nigo kyagerere gesaku kyabasae gotanyoma nabo igo gosiria egesakwo kyankyo bangire koibora yono koibora mbali koibora nyanya twaje kwa nona bana bake baibore bangire koibora kwanyoro mwana akubuka oso asamarwa ugoji kubodi tata na kibano kwaba kwanyoro singa ngadi chimbote charesani ono jira twa okira maina goto tanyete gosenya maina no burwere bwato kokoire bona ba mangana yato charite atuta gitege saku yaba muraba some baroke banyome nendo torare buya nigo bagikirie obwengi bwa maru ase basabire serikali yanene nabo igo ababwatani ao banyare wesona ni erigo siria amaru mabundu ekurentindi nigo yabekirwe hanana mona sekenyore kya mabundu kwene kina ekenyo kwotindi ngonyara ko bagikire kibosiriwa eri kwene kina ngonyara ko kwene kibare uborendi obuyasa basaye kuri potere Nsoko TV iteranyari ke Steven Embonde Maiga higeta sele Nsoko TV kumurekera ekirero kiamate ya morokio Joshua Ndieki mutinyo yomo oetire kurwase kenyoro ge isincha ewodi ya kyabonyo rebungi ya Borabu county ya Nyamira uyo siretengina asebono amenyete na sokoro yae nigo bon uyoro muko nigo bono ekiombe ya Tosha Foundation kierure ucha kwa masomo bosa ekiombe kyo gya Tosha Foundation Empowerment ekyo kegosirwa ntoyo kulige kirogo kyo bojumbe asensemeli ya Borabu Jared Makoli nigo kierwa gucha kwa masomo bosa kuika akole skuru yae moroki wa huyo Joshua Makoli olase grade kya gatano kabere nigo bono bamwira se school yo boroso ya isincha nigo bono bamenye benseme yabago keire na kumuira ndiyambu ya monomora Jared Makoli ase esiro yae yo konya haborokiwa bali batari kwenyara kurwa se bunge asa maleta ngoro kwa Timothy Owae kinyorukia Nancy Chani gonde representative ya Jared
makori oyo kuburi kiro kyobo MP kurwa as a constituency ya Borabu na endo yo bat empowerment kurwa tosha wono asigire kende ne kinyo kiane na ende kera matanga beta senke yo mwana yo na asireti mamu mwabo iye kagaranga soime edinde tunyala to kumusira gende skuru enga kitu achiteka igantu anyala to muchuni bolense mono na ende tukayo support sense mayendagera na ende tuachira edi tuagudire ndagera na ende toiro mwana yo skuru achake gosoma tosha empowerment ni gikoiro abana chi skuru mono bali basiriri abayibuli bensi na ende kero basiriri abayibuli aba nigo tokubaire skuru twagure ndagera twa facilitate mpaka efi omwana osoma tabwa challenge yons. That is why na lero twachirega iga litukuria ngo ira turu mwana yo skuru ni witness y'abanyakinyoro ngo ira turu mwana yo skuru litukuria lero elinda chake official school esko na soma maonga tusunga kando na soma tenga soma kagati ondaga mama gacha korwara tabwata rasichoko ngeso mama naro ara korwara ngo na kyore ndai mwana anga soma mwana mama tanga tumo asama lita ngoro kuchastas nyonga ngo egasiye endere bura bwengima kurwaga bakesise ebintu tokora nebinge no gusira abana cintakana unabona oyo kana chitaiga gotwanje tukuira omochera matanga abagandi banya kuri bari bagwete korora aba basire kana ikaige family nganyora irinse mono nganyora umwana roigo yo takere kugenda school tarenga kugenda school singa mama bakonyorwarira mono ono nganyora n'umucyo yo olense ono ngararanga ese empowerment yeli kuira abana school cintakana ya 2023 ikaranyora ngoyo takire koberwa yo mobo utakire kuirwe school ngajake process yeyo ngamugurire ebikoroto uniform chonsi ebitabu ebagi uno mwana ngo ende school abangire ona ende nganyora sukuru ya na roro muko umwana yatare konyara gutika onangana batu bamwirite none boarding anda beroro ono sukuru yaye mama mwabo kororoka murendire senganyora mungino enere taiyo ono tukaroro umwana yasa gosomera school era ngabo cyo somera sukuru yaye omororo bunagendererete era abebuya tukarora bano kibanda twagorera nono umutiyenyi nabo baguliye guni usinone ebere ono tukarora umwana utigasomera none secondary nabagwana none nabuna endange oye toko motebenga abangina baminto ko oyo njare tinyakundie toko muhamagoro yata itangani yonkuyeneria abantu baminte sekiombe ketosha asemere mu mwakorire nyasa uri okurwe bisyo tigaba senye kera mwazirire nke na ndiko ngana na mwaro chopo tutu abwata esenka ya itama ene ntule meire umongena na ararite bwenkeye umugaka nera gajaga ukora na bana bandi basirire nke tariyo yomo ndutete kunya kunyoro nyuma basirire wono mwocho koro yotike twa mamu mwabone ko nyotara nyore nka yae ama ene na asira mwachara igabarari twanyora barari baito bachira igabaturikire pakasi tukari na charedio yo twende kiombe gya tosha baturikire kwaso mwana Timothy mina shukuru sana mina nyasa uri urande ko batwikere kiombe keino no yo minto charedio esigere mwende ko konya abantu baminto njire kabire tunashukuru sana abasaye babuligwe kwerikia nako bababwatani asekiama ya People's Forum for Rebuilding Democracy ayonigane kiwama ga yabasaye nabo igababwatani bekiame kyo kwerikia asekiame kyo ekiombe kyo gete bose ekiombe gerigate hebyama hime yense haigase omonchiu Nairobi nigo bono gukwana asechia bisije babwatani bekiame kyo batebire nigo keguchia korenta amonchoreria ase oborai imeyense na nigo kirase chi county chonsi merongene na isana no ibere asensi ya Kenya unagotumanyia Mulikito Linet Nyambane. We want to urge every youth in here today, every youth who is watching here, who is watching this interview today, to come on board, to feel free to join this party. This party, no one is going to ask you for money. Hakuna mtu mwenye anaenda kukuambia ekelea kitu so that you can be part of and parcel of this party. Abarai na ababwatani bekiama kya People's Forum for Rebuilding Democracy barikirie ekiamekyo ase ekiombe getenenerete ebyama bya gesiasa imeyense
gukwana kurwa ensemo ya Westlands isko ya magacho amanene yechiabisi chia ekiombekyo abarai kurwa PFRD nigo batebire ekiamekyo na kikego chia koirania demokrasi yense wetera oborai oboya bwabasae. And as the name suggests, what we are doing, we are rebuilding the democracy of Kenya. And this democracy we are rebuilding with the youths, because the youths, we have been told that our time is tomorrow, but I'm realizing that our time is today. So this party is a vehicle for the youth all over the country, and also to support our development agenda, to ensure that we have a country that believes in the rule of law, a country that believes in its youth, and a country that believes in its young generation. We are so happy that ORPP has given us the full certification. We started this journey long time ago, that was 3 years ago, and today we can say that the party is here. Now, PFRD is youth-oriented, and what we are going to do moving forward, we want to make sure that we are rebuilding democracy. We want democracy to work for the people. We want democracy that is going to champion for the right of the youth of this country. Now today, we want to urge all the members, all the aspirants, all those leaders who seek to represent us in office, that this is the party to be, and change is what we want. Nigobono baruroko boria gochia asabasae kwerikia asobonge asekia mekyo asebo igo batebire ekiamekyo tikebwati wanchereria konde gwensi na nigo batebire nigo kegochia gotenenia abarwaneri asebirogo bya siasa. Ningependa kuwasihi vijana wenzangu, hiki ndio chama sahihi cha wewe kama kijana kuendeleza malengo yako ya uongozi. Hiki ni chama ambacho chajumlisha kila kijana, uwe una pesa uwe hauna, utasapotiwa to the end. Bora tu uwe uko na malengo ya kuongoza. Kama tunataka kuwekwa kwa decision making, huu ndo wakati wetu sisi tuwe on the table, tusikue kwa sideline tena. We are happy to receive our full registration certificate that allow us to fill all candidates from MCA, Member of County Assembly, to the President, the top seat. I want to take this opportunity to our sponsors, directors, who has been giving us overwhelming support to achieve this goal. Allow me also to welcome all the 3 founding members, plus the officials, not forgetting our patron. Chinga kiechecho ni gobo batebire tayari ekiamekyo keigwire chiabisi ase county chonsi imeyense. PFRD has offices in all the 47 counties, and each county and each office is ready to serve every individual who goes there, so that we can be able to reach every person on the ground and ensure that we build our party to the national level, to the international level, and also to ensure that we are promoting decision making in our country and across boards. Gorpoteria en Soko TV kurwa ase omocho Nairobi erietariane Linet Nyambane. Mochando monene bwa mabuta horoka ndire koba hegetiro gochase habarundia be sector boda boda hamo neri ya matatu na baria bakogendia chigari cha taxi ase omucho Nairobi. Nigo yairire obasombi gokea korengana no bokongo bogendete asichinsemo asabange baereire asara enene bakonyara kubwatkana no kuburu kukwa maguta chinga kibako genda sibitaseni byale irinde koliya amaguta yo muri geto Linet Kemuntu na robot yorwe. Ogo kama kwa maguta imeyense nigo waturubaniri abasombi nabo igokoremaria uchumi meyomo cyo Nairobi enga kya barundi betigari chinge nabo igakirya kinene cyo basombi banyariro wakwa okonene gwo kuganyerera amaguta kobwatekana nayo abarundi abange nigo barorekanire bakorobera kiraini cintambe elyo kuganyerera konerirwa amaguta sebitaseni ao Ogo kia oko kwa maguta nigo kwagerero basombi gokonga imeyo mucho Nairobi na koirira barundi kigali gotanganga. Eyene ngana yairira barundi beci taxi nabo igoti matatu gosinyogo ikechigori cyabo cyerituko. Korengana nabo nigo bagosiria cinga kichinyinge asokorobero gotambe
kuganyirira konerirwa maguta ase bitaseni ao biri biyabwate eserikali enene nigo yenekirio koboko omochando yo na gote abuna nigo korekanire kubwatekana n'obokongu bw'okonyorwa w'ekigari ky'obosombi bw'amaguta imeyense korwa semese yeito y'obonchoreria bwegetaseni g'ensoko erieta riane Linet Kemuntu. Muwaziri w'ekinguru ky'omuliro amana mabuta Opiyo Wandayi nigo bono ayenikire muna ensi ya Kenya nigebwate amabuta aisaine wakonya emirobelio kugendera ase aichanire muna okubora kwa mabuta litkolia igoro na lero ngubatkana n'omuchando ase oborayi bw'esektiyo Kaukwana aikirana bosio bwe bunge ya Senate mu basorero koreneria amaborio Mheshimiwa Wandayi nigo bono ayenekire emirobelio yo gotoka kwa mabuta sense ekikoirandirwa litkolia lero. Dealing with the issue of fuel as was raised by Honorable Senator Okech. Let me say this from the start. From the outset, Honorable Speaker, we have got adequate fuel supplies in the country. We have got adequate fuel supplies in the pipeline system, Honorable Speaker. All the products, petrol, diesel, kerosene, jet fuel, Honorable Speaker. And this has been made possible, Honorable Speaker, that in spite of the challenges that the world is going through, especially following the turmoil in the Middle East, this country has been lucky to survive that turmoil on account of the very robust government-to-government fuel importation system or framework. Honorable Speaker, the government-to-government fuel importation framework is what has enabled this country to be where it is. Otherwise, we would be talking of something different, Honorable Speaker. Many countries, without mentioning even some neighboring countries, have had serious challenges, Honorable Speaker, that you can't believe. But having said so, the latest challenge that was experienced yesterday and part of today was occasioned by a technical and administrative hitch, which we have since resolved. That hitch curtailed the normal uptake of fuel by some of our oil marketing companies. It has since been resolved, and normal supply is resuming today. I am sure by the end of today, when you go to filling stations, you will be able to get a supply of all the products of petroleum. Honorable Speaker, we continue to monitor the happenings in the Middle East very, very closely. And we continue to engage very, very closely with our international oil company suppliers, the IOCs, together with their local agents, that is the oil marketing companies that work with them closely. And we have got no doubt as the government that even in the worst case scenario, this country is not going to suffer any fuel shortage. I just want to appeal to Kenyans to be patient and to bear with us as we address some of these small hitches. Honorable Speaker. And I must thank all the stakeholders, especially the oil marketing companies, for remaining cooperative and working very, very closely with us to be able to navigate these very challenging times, Honorable Speaker. Manje murigeria kurasa roboti oro ni otogoikera omoelio bukumurikira amangana maiya obotuko boiga bwarero chinkuru kwa Kerubo Frida na chinkuru kwa Clinton Ondigi kurende tiganko inyuri timu ya Arsenal yanyo tobuye hiri tukuri goro ase yayengirete timu ya Atletico Madrid goriemo ase bosa kurende kero kobeka first leg na second leg ase no yanyo tobuye wichigori chira asobwamo ibera semo na igo ase ntunde yakabere asomogano bwo chake we timu ya Arsenal twasira se finali ya mamere na UEFA Champions League chinkuru kwa Clinton Ondigi